Huriani tu hatta tapuji matu hatta mareda mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah huhaholongi hami doha jongjongan ni bagasmu, dohot hasangapon ni hamulyaonmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijam, di papatar hodo di rimar hite-hite hatami, naung dohot dohami, di halomohor rohan marhite-hite sian panesami di dosa nami. Atong papatar ma di rim turohanami, asa hutad dahami ho, jala asa hutangi ho kami suarani anakmu. Jala asa hujalo hami tod di parbadia marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Jumpa
Tatangihon ma pati ni debata di minggutta sadarion ima sian Rom bidu 14 ayat 10 sia. Di baheni ta'ya hima natau pada mehon jala pauliulihon hita sama hita. Ido sahatna rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale debata sai pargogoi mahami mangulahon nahu bartu patikni. Amin. Marede hita. Tatopoti ma dosat tatuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar munabadiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala naghehe siyan namate. Namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asima roham dihami. Say patoktong madihami roha hamuliateo tuho. O tod di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahan ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asamarlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Sayunang tulak kami. Say tangihon mahami ho ali debata. Ama anak dohotod di parbadia. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalosyota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom madidebatana di gijang. Amen. Marede mahita.
Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion dienet sian Roma 15 mamuka sian ayat 7 1 ayat 10 tolu tajahama marsikat soreng. Di baheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapod di debata. Ayo dom nainggabe pangoloi di aka natar sunat do Kristus alani hasitongan ni debata lao pahoton baga-baga natu aka opu na jolo. Alai dipasangap akasi pele beguido debata ala nilas ni rohana songon naung tarsurat ala ni ido pujiok kuho di tonga-tonga niak kasi pele begu jala edde honokku maguarmu. Jala didok dina asing muse marolop-olop mahamu akasi pele begu rap dohot bangsona. Jadi dina asing muse puji hamu matuhani sudehamu akasi pele begu jala pujion ni saluhut akka bangso maibana. Jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Isai jala hehe mana manggogomi aka parbegu tu ibana mamakirip aka bangso. Alai gokma di basa-basahod debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohok dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu mar pakirimon. Pinargogoan nitod di parbadia ido sahatna. Martua doakan natu mangihon hata ni debata jalana peopsa. Amen. Maredehita. Tidakon mahaporsiaw tay songon nahina tidakon ni dongata sahaporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siya tod di parbadia adorak suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubuno toru dung ditanom. Na mula mangolu di ari patoluhon. Na manaik tu surgo lahudul tu siamu na debata Jahoba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disibay mana pa mamulak sogot tu tanoon. Manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di parbadia. Jala adok sada huria na badia. Huria hatau panihalak Kristen akka na badia. Doho dihasisani dosa. Doho dihatai na madok. Mula mangulu sogot daging ni halak naung mate.
dohok di hamuluan nasora sudah. Amin. Tapi gema paduan hor nafiri. Bagaimana tiking nama saya dilihat dan bagas dulu. Tiking Hulia Manang Warta Jemaat Minggu Patoluhur Dung Epipanias 25 Januari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, dame do hutinggal ho dihamu, dame nadiawi, ido huleho dihamu, dang songon pangalehonon ni portibion pangalehonokku, unang mabosa jala unang mamabiar rohamuna.
Damai sejahtera kutinggalkan bagimu, damai sejahteraku kuberikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Yohanes 14 ayat 27. Nama ragam, sada, rapot huria, songon naung ditik-tikot di minggu nasalpu, di hari Sabtu tanggal 31 Januari 2026 naroon, disakapi huriatado patupahon rapot huria, masuk pukul sia wib, maringanan di aula si jantung. Rap retama hita, madohoti khobartu udangan naung di pasahat. 2. Ulang tahun huria. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, yang senantiasa menyertai seluruh pelayanan gereja HKBP Cijantung yang telah berdiri selama 44 tahun. Dalam rangka perayaan ulang tahun yang ke-44, serta sebagai ungkapan syukur atas karunia Tuhan dengan rasa penuh sukacita, pada hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026, gereja akan mengadakan ibadah syukur bertempat di gereja HKBP Cijantung masuk pukul 9 WIB. Setelah ibadah akan dilanjutkan dengan perayaan yang bertempat di aula dengan menggelar acara berupa pesta rakyat yang bertempat di aula dengan menggelar acara berupa pesta rakyat. Kepada seluruh jemaat dimohon kehadirannya untuk turut bersukacita dalam ibadah perayaan yang dikoordinir oleh Dewan Koinonia tersebut. 3. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Khobartu program pakobasion ni huriata. Di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 naroon di pakobasion di parmingguan pukul sia wib, patupaon sia 30 wib, patupaon ni huriata do pasaat ulos hatuaon turuas nama rumur 70 tahun. Ima nama ulang tahun sian tanggal 5 Januari saat ro di tanggal 1 Februari akka guarna sida boy mata bereng di warta jemaat. 4. Ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Mamuka minggu sadarion gabe ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga ma. Margareta Prasnawati Komala Narosian Gereja Rom Katolik. Alamat Jalan Mandor Hasan, Blok DC nomor 36 Cipayung. 5. Seksi sekolah minggu. Pada minggu hari ini, ibadah sekolah minggu dilaksanakan sekaligus dengan acara Bonataon bersama-sama orang tua anak sekolah minggu. Masuk pukul 9 WIB, bertempat di aula HKBP Cijantung. 6. Seksi remaja. Pada minggu hari ini, anak remaja yang beribadah pada pukul 15 WIB agar bersama-sama dengan orang tua ibadah dilaksanakan dalam bahasa Batak. 7. Panitia renovasi gereja. Sesuai program renovasi gereja yang dilaksanakan oleh Panitia Renovasi Gereja HKBP Cijantung, melalui warta ini diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Cijantung bahwa telah dibuka lelang terbatas
pekerjaan fase 3 dengan nilai pekerjaan 4.950 juta rupiah. Untuk informasi selengkapnya dapat dilihat pada lembar warta. Walu ruas namoding. Nunga jumolo marujungolo walu sada. Inang Reinsti boru tapu bolon. Umur 75 tahun. Pardihutani amang situa. CHB Silaban Nahinan. Nadiari Rabu. Tanggal 21 Januari 2026. Alamat Jalan Pondok Baru 5. Nomor 12. RT 008 RW 11 Cijantung. Wik 22 Kalisari Onom. Walu 2. Ananda Pasada Situmorang. Umur 21 tahun. Anak ni amang keluarga DJP Situmorang. Inang Boru Siagian. Nadiari Sabtu tanggal 24 Januari 2026. Alamat Jalan Pengantin Ali nomor 40 L. RT 008 RW 006 Ciracas Wek 3 Susukan Sada. Laos dipatu pado acara parmingguan di Rumah Duka RSKO Cibubur. Masuk pukul sia wib. Saya dipargogo itu hatama keluarga na di bagasan habot ni rohai huhut tibu tarapol. Sia ucapan terima kasih. Marhite tiktingon huria pasahaton mauliate tu dongata nasian wektolu susukan sada. Naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Sapuluh sunggul-sunggul. Marhite tiktingon ni sunggulhon ma tuhita na sahuria. Asa ganuk keluarga na patupahon acara Natal keluarga 2025 dohot acara pertanggiangan keluarga tahun 2026 pukul 00 WIB. Dia kanaso pasahaton pelianda dopetu huria di pasahat ma di bagasan roha mauliate tutuhata debata saplusada. Database huria. Hobar tu program update database huria terkait harwason di HKBP Cijantung. Di naong di pabotohon marhite titing leleng na sa taon 5 tahun 2025. Huhut marhite panakasion naong pinatupani situa wek mamuka minggu sadarion. Dang ruas ni huriat tabe keluarga songon datar surat di lembar warta. Molo adong hal-hal na perlu dipatakas ma tu manang didapot ma parhalado wik dohot manang amang sekretaris huria. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon. Aka titing na asing boy mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe. Saya dipasu-pasu di batama hita di sudi panggulmiton ni ngolutta. Horas. Pabigima kor paduan suara haleluya.
Mereda mahita sian bukede nomor 26 ayat sada doho udukna laos tapasahat ma pelian kantong sada a dohot kantong sada b. Amen.
martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluna roha. Imana mangaramoti akateate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom ma di tasalutna. Shalom. Sehat dua kemanginang. Neonak namar baju na meraon, serikan disediaron. Haleluya deh. Iya, tetap menyala mah adeh. Iya. Alai lambaga dohamu molo marsanggul. Asa tada nong marpahopu. Hati, lagi? Ayo. Ima sautik ade. Siya nao pe sanggul mun nun. Huriana hinaholongan di minggu patuluhon dung Epifanias hatani debata sian buku ni panurirang Hagai bindu 2. Ima di ayat na parjulu sa'ru di ayat na pasyahon. Jika dalam bahasa Indonesia dalam Alkitab dimulai dari pasal 2 ayat 1b sampai ayat yang ke-10. Ada perbedaan literatur sedikit di situ. Sonon ma hatani Jehovah. Pa 20 sada arihon di bulan Sipahapi itu Roma hatani Jehovah marhite sian panurirang si Hagai. Songonon. Uadokma tu si Zerubabel anak ni si Sealtiel pangarajai si Juda. Doho tu si tuani malim Joshua anak ni si Josadak. Doho tu pasi ni bangsui songonon. Ise dope sia kamu namangulu akana sanga marnida joroon di hamuliauna parjului. HP aham di dahamu di sini anggunwain. Dahirana suadaro dietong rohamuna martibakon parjului. Ope ale Zerubabel pirma todim nina Jehovah. Pirma dohotondim ale si tua ni malim Joshua anak ni si Josada. Pirma dohotondim sandok bangsoni tanui nina Jehovah. Jala datihamu mangula ai ahuro dongamuna nina Jehovah Sibaut. Imahata nahu pada toni tuhamu di haruruar muna sian Misir. Nang tondiku marsi hohot do jongjong di tonga-tonga muna unang hamu mabiar. Ai sonon do hatani Jehovah Sebaot. Sautik nari nama ulahakuma makuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat. Huturokuma dohot saluhut akabangso parbegu. Jadi Roma hasurungan ni rohani salut akabangso parbegu. Jalagohakuma joroon hamuliaun ninna Jehovah Sibaut.
ahu na puna perak, jala ahu na puna sere ninna Jehovah Sebaot. Jadi gumurang maha muliaun ni joro parpudion sian parjului ninna Jehovah Sebaot. Jala dihajong jonganon lehonok kudo hadameon ninna Jehovah Sebaot. Ido sahatna. Topik Jehovah mangalehon hadameon. Huria na hinaholongan. Apa hubungan mendirikan Bagas Joro HP ikon sahat hita tu hadameon. Membangun rumah Tuhan dan relasinya dengan kedamaian. Apa memang membangun rumah Tuhan itu menjadi sebuah perseteruan? Atau ada terjadi perseteruan? Saya pikir ada. Dan secara gamblang saya nyatakan salah satu gereja HKBP namar sual justru gabe marbadai alania ka pembangunan ima di HKBP Cibinong. Ini real. Nah, itu sekilas ternyata berhubungan pembangunan rumah Allah dengan hal kedamaian. Huriana hinaholongan secara khusus di Minggu Epifanias. Apa arti Epifanias? Apa manginang arti Epifanias? Hapa patar doh. Ahado lapatan ni hapa patar. Boy do pato orang bahasa Indonesia. Mana maul. Ikon terang, ikon jelas, ikon takas. Patar. Songon indahan di palang. Kelihatan semua. Oleh karena itu, dalam memahami nas, dalam memahami turpuk, amang inang, kita juga harus berlandasan pada minggu gerejawi. Jadi dalam membahas nas firman Tuhan, kita harus pahami juga do guardi minggu itahe. Karena gereja kita ya menentukan nama-nama minggu itu seperti perjalanan ya, perjalanan kehidupan gereja. Idombayan didok minggu gerejawi. Di awal tahun kita dihantarkan dengan Minggu Epifanias, jolo patar jo, jolo jelas jo sudi, jolo takas do, ahado naing si ulah honota. Di Minggu Epifanias na patuluhon, na naing si ulah honota memang takas do Jehovah na mangalehon hadameon. Berarti kalau Allah memberikan kedamaian harus ada yang stay damai itu di tengah-tengah kita. Atong kita mau dibantu dengan pengalaman Nabi Hagai, Nabi kecil don. Umbayani do holan dua pasal lo anggo buku ni Syah Gayon. Alai dipakai huriata maon lau mangurupi hita. Naparjolo memahami pembangunan Bagas Joro. Kontekstual sekali. Enggak kebetulan deh.
ini sudah memang kita rencanakan, gereja HKBP Cijantung akan melakukan renovasi. Ya. Dan sudah dimulai dibuka tender untuk pembenahan. Jemaat Tuhan, ternyata bukan suatu hal yang baru atau suatu hal yang menjadi kehebatan dalam hal pembangunan ataupun renovasi gereja. Ternyata pembangunan, pembenahan gereja atau rumah Tuhan itu sudah menjadi tradisi umat Allah sejak dari dahulu. Nah, oleh karena itu Amanginang, bersyukurlah kalau gereja kita akan melakukan renovasi dan kita menjadi bagian dari pembangunan itu. Bersyukurlah, apalagi kalau sudah ditunjuk secara khusus sebagai tim. Ya, ketua renovasi Pak Tumpak, sekretaris Pak Raja Gugu, dan bendahara Pak Marpaung, Dok Domarin Dinakin, alai Bonataon, Parjolo Mulak. Ya. Napiri pun banyak yang nyanyi tadi, tapi karena Bonataon mungkin jadi ibadah. Enggak apa-apalah diberikan kebebasan sampai Februari, ya. Saat DP Maret, Bonataon? Maret, April, Mei, berarti song-song non nama terusan non. Iya, iya. Syukurilah tim renovasi Amanginang kita semua. Kalau kita menjadi bagian sejarah dalam pembangunan atau renovasi gereja. Karena tidak semua orang memiliki kesempatan. Di Alkitab pun ada tokoh yang tidak Tuhan berikan untuk membangun. Siapa itu? Siapa? Raja Daud. Bayangkan seorang raja, dia tidak diberikan Tuhan untuk membangun. Nah, seorang raja. Ya. Coba kita buka dulu. Itu di 2 Samuel ya. Adong Bibelmu kan Amanginang? Bibelmu manang na di gereja irun. Iya, buka mak. Pesalmen 2 Samuel bindu pitu. 2 Samuel bindu pitu. Ya. Nggak dapet be? 2 Samuel bindu pitu ayat 2, ayat 5, ayat 12 dot 10 tolu. Watur pepnan non musik. Di ayat 2 saya bacakan dulu. Jadi Roma hatani rajai mandok panurirang natan. Waidama. Maringan di bagasan jabu nasian hau ares do ia hau. Ia potini debata. Maringan do di tonga-tonga ni ribe-ribe. Apa ribe-ribe? Tenda-tenda. Bergumul Raja Daud, sonang nayau modom baga jabuku HP. Tabut perjanjian itu ada di kemah. Di ayat 5. Nama jahaon kor haleluya.
dung marhusare rohani Raja Daud di jauh panurirang nasinatan. Buah dua teh. Pajong jongokku mabagas joro. Aku bangunlah rumah Tuhan supaya bait suci itu, maaf, supaya tabut perjanjian itu ada tempatnya yang megah, yang indah. Alai dang inna Tuhani. Sehingga manginang, ternyata membangun rumah Tuhan, Pauli ulihon bagas joro adalah sebuah kesempatan. Dang tikini de bataro. Dang kemampuanmu, alai Tuhan yang menyatakan kesanggupanmu. Raja Daud loh, ana sebuah patupona. Raja dosi Daud, ahana hurang sangapna. Alai marhite hatoranganon molo dada nina di bata da. Atong isiro na pauliulihon. Kita bergerak ke ayat 12. 2 Samuel 7 ayat 12. Songonon didok. Ia dung jupang tikim mate marpunguho tua kaupum patindangokku ma pinoparmu di pudim naruar sian butuham tuibana ma pahotokku harajaon ayat 10 tolu napiri majahaun. Ikon ibana Pauli sada bagas di guarhu. Ise du ibanaun. Salomo. Daung alai homa. Oleh karena itu amang inang, kemungkinan orang tua kita dulu nggak punya kesempatan membangun rumah. Tuhan alai janji Allah dakko anakmu PH2 di Cijantung paturehon garejak. Amin. Itu. Orang tua kita dulu mungkin tidak sempat, tidak mampu. Hepeng nabi pas-pasan. Pekerjaannya pun mungkin sudah menghabiskan waktu. Daung dakko H2P akapo parammu. Atong sungguli tuak kapo parammu. Saat ini opung, saat ini bapak, saat ini mama di gereja ada tanggung jawab Pauli ulihon bagas joro. Ayo mari kita bersama-sama. Itu dah. Itu panggilannya. Karena tidak semua, tetapi kita memohon kepada Tuhan. Tuhan jadikan itu mulai Februari kita akan renovasi gereja ini dan akan berjalan dengan baik. Amin. Satu ngadopi mandok amin. Amin. Salinai nagugu asa semangat jo tim renovasi. Amin. Amin. Di konturero sudah. Ate Pak Tupak ate margugu ma bapai. Siro. Imana parjolo. Dung jadi ma bagas joro nadi pature si Salomo. Apa yang terjadi amang inang? Har-har runtuh. Hancur. Begitu hebat, begitu mulianya, dilapisi emas, perak, hancur. Karena pelanggaran. Oleh karena itulah, setelah bangsa Allah keluar dari perbudakannya, diberikan lagi kesempatan sekali lagi. Ido umbain nasahat turpukon pature mamuse bagas jorokku. Tapi apa yang terjadi? Dang tarbain nama bangun songon hinabalga bagas joroi nabi nain ni si Salomo. Umbain ido diturpuk tadi dok. Isi madison nasanga mamereng bagas joro na parjolo dot bagas joro na paduahon. Terjadi pembanding-bandingan.
sempat viral lagu Ojo dibanding, banding ke, hati-hati. Ternyata olo do mago hadameon di tonga-tonga ni gereja na membangun, molo terjadi hal-hal bandingkan. Karena ini pun sudah dinyatakan di sini, ya. Hati-hati. Diingatkan di ayat 3 di Turpuk Sadarion. Isedope siakamu nama ngulu akan asanga marnida joroon dihamuliaun nana parjoloi. HP aha di dahamu di siang gunwaing. Dahira soada do dietong rohamuna martibakon parjoloi. Masih ada manginang di sini generasi pertama dari gereja HKBP Cijantung ini yang masih mungkin dari papan atau dari apa? Masih ada di sini? Banyak ya? Banyak. Hati-hati. Tuhamu 2 tahun. Unangan non mardalan masuk aka peralatan, ya. Mardalan muse aka paturehon. Hati-hati. Amang inang nanti terjebak di dahamuma dang bagak songon nahubain najului. Hati-hati. Itu membain persoalan, membanding-bandingkan anggo hami najolo. Ini yang sering. Mungkin panitia tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga sampai sekarang. Saya ada panitia do teh. Beda-beda. Hati-hati. Anggo hami panitia na parjolo. Hami panitia na padua. Romuse panitia patulon. Ikon bagak do tabain. Romuse panitia paupaton. Ikon bagak do tabain. Ayo. Berikan yang terbaik tapi jangan bandingkan persoalan deh. Molotung di luas ho pature-ture bagas joro hamuliatehon cukup. Tung nasongon dia pian non cukup. Karena apa? Hamuliaun bagas joro ni debata dada alani sere manang perak alai ahado di dok au mian disi mahamuliauku. Bukannya kalah hebat amang inang bangunan di luar negeri sana, gereja yang begitu hebat. Macam-macamnya katedral bangunannya. Tiang-tiang besar-besar. Tapi apakah hanya sebatas cerita ketika gereja bangunannya itu menjadi fungsi yang lain? Apakah hanya menjadi cerita atau berita 1-2 gereja itu kosong dan tidak ada lagi penghuninya? Di situ. Atong nadi hari koti dalam pembangunan dan dalam mempertahankan bangunan gereja itu ada lagu sekolah minggu. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Atau kita do HP bagas joroi. Pertanyaanna. Songon bagas joro na pinajongjong akaraja na jolui. Disi jongjong debata mangaleon hadameon. Pertanyaannya sekarang. Kalau Anda sebagai bait Allah. Masihkah Allah hadir di hatimu memberikan kedamaian? Masih? Masihkah? Mardame do? Marsi jalangan maju hamu kiri kanan juang guna mardame do. Songoni. Yo amang sintua juga marsi jalangan ya sotung justru hitan non. Ya. Karena puncak kedamaian adalah marsi jalangan. Mardame ma
Puncak kedamaian adalah marsi jalangan. Umbaini do hadameon ni debata, jangan hanya sebatas ucapan, tapi itu akan nampak kelihatan ketika kita masih bersalaman. Karena apa? Sentuhan itu menjadi puncak daripada hubungan. Iya kan? Iyalah. Amang inang pun puncak daripada hubungan itu bersentuhan toh. Coba jo lagi sugur roham tuinata. Mamereng buhina pedang olo. Moloboy keluar mania si jebun. Dung modong pianon mulak maiba. Itu kan? Itu dah. Mulu sugur roham tua mata. Hah? Paturin na diho. Dakdan ako mahubereng. Itu kan? Gitu. Oleh karena itu, puncak kedamaian adalah kita saling bersentuhan, bersalaman. Olak nipe, tambah ni ibu cipika-cipiki. Alay unang namarbao. Atan ya. Seperti itu. Yang terakhir, amang inang, ketika kedamaian itu ternyata harus tumbuh di dalam pribadinya rupanya, orangnya rupanya. Inilah yang mempertahankan gereja everlasting. Gereja akan bertahan itu ketika orang-orangnya penuh dengan kedamaian. Namardame do hita HP, napungu hita dison. Saya aminkan dangadong hita namarsoal dison, ya kan? Amin. Molotong adong persoalan otik. Tapi masih bisa senyum, saling bersapa, saling bersalaman. Dangi? Olo do adong songonon na saling marsi utangan biasa dui dangi. Ido adong dope utangmu, tudonganmu. Biasa dui. Alaw nang gabi, sumurut senyummu. Dagi. Inatan, so ibo to utang na sosay dope tuahun na. Sotung. Karena epistel kita sudah mengingatkan tadi, ayo kembali dibuka epistel kita dari mana tadi? Rom pasal 15 ayat 7. Apa ayat 7? Coba menginang baca dulu semuanya kita ya. Buka dulu. Rom pasal 15 ayat 7. Dua-dua ya. Dibaheni. Rom pasal 15 ayat 7. Dua-dua ya. Dibaheni masih jakonan mahamu. Kedamaian Allah adalah tentang marsi jakonan. Bukan tentang kebenaranmu, kehebatanmu, tetapi masih jakonan. Mardame roham, dohot dongammu. Mardame roham, dohot saripem. Mardame roham, dohot saluhutna. Tarlumobi ma di tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Ikon gok hadameon. Debata na jongjong. Ido umbayin na mardame hita. Anggosian rohamdo, anggosian rohatado, naing do alaotay. Naing do pabadahotay. Alay, aladong debata. Biar maruhatay si gabi sonang. Anggo rohata sogoro niyan. Dia kahahurangan idongan. Alay, ingo emak. Adong debata, hakim yang paling hebat. Dan gabehon hakim na paling hebat. Tung 100% pe tikosmu. Tikos dihodoi. Dia kadongammu na setuju do tikos. Alay ang gua netizen, mandok, itu samamu. Bagi kami itu tidak. Artinya 50-50 do anggo kebenaran. Jangan salah dengan cara pandang, tetapi bagaimana Allah yang menetapkan kedamaian. Jalan naparpudi sahali. Itu kan? Adong naparpudi sahali. Abisi panipuli. Sabar maju kita salinai. Ya.
ala ngajam naison ya. Yang terakhir amang inang naparpudi sahali, ketika kita dihantarkan pada secara khusus ayat 6 sampai ayat 10, ini harus saya sampaikan. Kenapa? Di dalam di dalam nas firman Tuhan kita, ketika kedamaian itu disampaikan, ketika Allah sedang menyatakan firmatondim, tenang, sabar, jangan takut. Tetapi di ayat 6 sampai ayat 9 justru Allah kembali memberikan satu sosok-sosok ikon huhudur sudi narung di portipion. Turpukon secara khusus ayat 6 satu ayat sia mau menghantarkan kita akan karya Allah yang akan kita nikmati, yaitu tentang penderitaan Kristus. Minggu depan kita akan masuk kepada minggu-minggu peringatan penderitaan Kristus. Septuagesima. Apa artinya? Nggak malira teh, nggak mau lebih mengalusi. Septuagesima artinya adalah 70 hari andorang so hahehion. Yuk amang inang kita juga harus smart, paham dengan nama-nama minggu, hafal sehingga kita tahu apa perjalanannya. Firman Tuhan nas sadarion menghantar kita, mengajar kita, persiapan kita molotung ikon dihutur debata portibion marhite-hite Kristus Yesus ido nalaho pature-turehon portibion molotung hutur di roham asa mardame hodohot dongammu ingop ma debatado na pauliblihon asa gok dame parngulummu. Amin. Martang yang mahita. Mauliatema di Holy Jahoba pardinggan basa nunga sikop hatam hutang yok kami mangido kami mangelek tuado pamu urupi kami pargugui kami ajari kami laho makanguluhon hatami ima dinalaho parsidohot pature-turehon bagas coromi huhut di bagasan hadamion jalau rupi mahami laho maka tindakkon hadamion di parngulun nami. Mulia tema di hole amang nabasa nang martangnya kami tutu di tonga-tonga ni parminggon nami sadarion di salhutna akar ruas ni huriam na marlas ni roha di hari ulang tahun songoni nang di ulang tahun pardongan saripion. Amang nabasa naing patupau ni huriam do ima rapot huria di hari Sabtu tanggal 31 Januari tahun 2026 tunghoma nama ngurupi hami saluhutna ruas ni huria parhalado nang saluhutna akka na full timer niuluhon ni naposom amanami yang padita resort. Songoni manang ulaun pandidion nabadia tu poso-poso di tanggal 8 Februari tungho mana mangurupi hami parhaladom pature-tureon saluhutna. Nang di ulang tahun huria amang nabasa di tanggal 7 Februari hari Sabtu tahun 2026 neng patupau ni huriam HKBP Cijantungon di ulang tahun na pau 40 ton asiroham boy hami marlas ni roha toktong laho makalason di pandungan yomu di hami songoni manang dia keruas ni huriam naunggok las ni roha gok umur husakapi hami parhitian tangyang nami pasat ulo 1 tahun nama umur 70 tahun mulai tanggal 5 saat tanggal 1 Februari di nanami inang habur marpaung nyonya hutagaul amang hasiregar songoni nang di hamang gi nababan toktong leon dinasida hai pason dohot gacang ni umur amang pardinggan basa
tongon dina marguru maka tindakon haporsiaon ianak komu Margareta Prasnawati Komala dina naeng pasikopon haporsionna laho manjalo pasu-pasu pardunga saripion urupi ma ianak komu asa tutu tang haporsionna songoni manang dia ke ulaun-ulaun kategorial secara khusus samang nabasa di luaso hami marhite program renovasi gereja KBP Cijantungon. Mau lihat ya mamang nabasa nunga di pajongjong ho tim panitia marhite amanami amang Simajutak, amang Raja Guguk, songuni nang amang Marpaung, asiroham urupi nasi dalau pature-turehon di program renovasi gereja. Songoni nang diaka ulaun pakubasion na naing si ulahonon nasidape say homa na mangaramoti. Amang nabasa las rohanami dinatamba akabilangan ni ruas ni Huriam ima di keluarga Yogi Fernandus Manurung inang Elisa Pesta Dumaria Borusi Hobbing ima ruas naposo ni Huriamon. Dohot di dame manginar Borussia Turi ruas Marsa Sahalak di tonga-tonga ni keluarga amang pakpahan inang Borussia Turi tungho mamang nabasa namandungani mangaramoti nasida dia kapar ngulunna songoni manang di ruas ni Huriam dina pindah nasida tu pematang syatar tu Huriah KBP Setia Negara ima keluarga Haris Boys Lubatoruan inang Megawati Borusi Macutak rap dohot tolu ianakon nasida ho mana mangaramoti mandungani nasida di parngulun na di pematang syantar amang nabasa asiroham dinanaung jumolo marujungolu sada na tua-tua sada ina nina posom ima di rensti boru tampu bolon pardihutani amang situa CHB Silaban Nahinan. Suang songoni nang di ianakon ni Huriami Ananda Pasada Situmorang umur 21 tahun. Amang nabasa tungasi maroham disalut keluarga natina dikonna pargugui jalalehon gugu nang apul-apul asa tumebu tarapul nasida saluhutna. Mauliate ma di pasahat rohanami amang nabasa dina ro sian tonga-tonga ni ruas nasian sek wik tolu susukan sada ima pasahaton satu set bunga altar di parmingguon sadarion atong homana mamasu-masu sikat ni napinasahatna na pinalumehonon na tu joluanon tambay ma agkaragam ni pasu-pasu tarlumobi ma dihay pason jala padaw matutu siya nakaparmaraan saluhut na ruas ni Huriam amang nabasa molo na mga rupiah kasusahan nakahamaulon tantangan di bagasan parangulun na hurupi dongani nasida pargugui jala pahot hapor siyaon na naikon ture sikop saluhut na parngulun nami ditikina diakana proses pemulihan tongon di rumah sakit manang na dito nga bagas pe say ho mana mangaramoti daging nang todina jala lehon matutuhay pason na sumurungi muliate madiwamang nabasa nang saluhut na parhalado ni Huriam akamanami inanami sintua nang calon situa dot aka parhobas naso partohonan songoni manang hami aka pangula naguktiki asa toktong urupam muhami di ganup pakubasyon nami di ganup wik songoni urupi hami nang dinalaho marmudu-mudu aka ruas ni Huriam jala toktong pasu-pasuomu saluhut na amanami inanami parhalado ni Huriami diganup akka parngulun nabi di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin.
Tapasaha ma piliata, huhut mared di mahita. Tuhan,
tatangnya kuma peliata, martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilianon, patimbulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalamu tanda kami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir kami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaonmu, say saw malomoni roham di Banua Tungaon songo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu Marita Saluna. Shalom.